Ote. Sajak lah lamo ndak batamu ko, gurih urang kini nampak mah yo. Oh, iyolah. Bapaso nampak mah. Baladang kini. Pungli. Tu iyo nyo lado saber pungli kini. Warga ndak bisa pungli lai doh. Tunggu lah lu. Ambil lah 2021, 2022 boleh lah. Hop. Kau go, kau tu nyo paciang kah baju kau, kau lari. Dia sekali halah tak takut je. Alah, alah, alah. Eh, kata sambutan itu dari anak daro. Bari, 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 baca dia, anak daro. Ndak cocok je pajar anak. Pajar dulu. Pajar. Dia sambil lawak nak. Who is Fajar? Fajar siapa? Hah? Fajar siapa? Mang Cek. Woi, jangan sampai Fajar, gara-gara Fajar tinggal setengah jam ni sesek lah. Tamu Kiki terus kau. Ampun, sok malu ah, sok imut-imut lu kayak Kiki. Ya kan, nama Kiki kan, tak Fajar? Iya. Lah kau, Bang, tak bini, Bang, kan? Satangah jam abang baputa di siko gara-gara ancari namo Fajar ko mah. Yo, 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 tas ado kan? Ado, ado. Manjak, tas. Siap. Siap. Sia namo anak daro, Ki? Kopi, coy, kopi, kopi, kopi. Namo anak daro, ya? Risa. Sa. Kok tu kuciang-kuciang batino? Mintak doyok, ah. Eh, kuciang batino. Alhamdulillah. Anak-anak padusi yang lah mulai-mulai marando, nenek-nenek indak kayo-kayo, lagi kan doyok, ah. Yang apo-apo lah. Eh, doyok nak jadi balagu tu, Jar. Bang, abang tu, Jar. Doyok nak jadi balagu tu. Anak itu dah awak marajan RT awak lah. Ah, RT balagu je doyok baduo. kasih. Tom and Jerry tu, ha, tu, tu, tu. Oh, ya, RT, tarompa ni kalau larian, RT. Tarompa cakak, eh. Eh, istilah Doyok, pemirsa. Urang ko kan kecek santiang-santiang balagu ko. Bia Bang Ucok, bia Bang Dia, bia Bang Sugeng. Awak caliak lo mental dialek si Kiki ko bagi kiro ko. Yo. Ndak pun ndak doh. Ha? Yang setuju, yang setuju Doyok nyanyi, ha, subscribe. Yang setuju Doyok nyanyi, angkek tangan awak ciek. Badia. Go, go, go. Ciek. Angkek tangan kau. Ha. T. Doyok. Doyok. Kalau ndak banyanyi kau, Yok. Kau danga kau, Yok, Yok. Kau sumpah serapah, Yok. Kalau ndak banyanyi kau, Yok, indak laku-laku kau, Yok. Lah, urang lah tunjuak tangan sudah lah. Sah. Sah. Amin. Bang Sugeng, awak dia jalan bilang. Amin. Amin. Bang Sugeng, amin, Bang Sugeng. Kalau ndak banyanyi, Doyok, ndak laku-laku tu. Ndak. Hah? Ndak, ndak pandai lah. Ndak, di kawan nyo badia. Kacau dia, sambut pa campur jo kau, mah kau. Di kawanan yo abang badia. Ndak. Ah, sampai lah. Yo, kana-kana tu yo, sumpah serapah urang yo. Pemirsa. Bang, marahan kamera ka muko, weh, tekan, Bang. Iko, iko live, Bang. SLR bukan handphone. Ndak, iko live, Bang. Awak ka mangaten tu, yo. Yang ko yang ma ko? Iko. Atau itu, itu, itu. Kalah lo tu, yo, ya, Pak, lah, eh. Ha. Bang, samo, eh, Bang, awak, eh, ya. Mai, Bang. Doyok 30 tahun ni tu aja. Kalah Doyok, ya, Pak, nyanyi, ya. Kamera aja nggak pandai. Weh, tak stop, Zera. Hah? Tak stop, Bang. Mas, stop. Bajalan, Bang. Lai jalan, Bang. Jadi papandia urang lah pandia. SLR tu bukan handphone. Urang lah bodohnyo pabodoh dek RT ko. Ha? Yo. Kau caliak apak dia, ah. Ha. Kanai mental kau yo, yo apak dia. Udah, gua nyanyi ntar ya. Doyok. Sa. Tulisan sa. Tulisan di karate Doyok Sarka ya. Doyok Sarka. Didampingi Badia ya. Dak, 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 dak. Oh, Badia. RT, RT. Jan lai. Jan lai, tapanggang organ duo. Badia kanai mental, Badia. Dia kanai mental. Kanai mental, yo. Kanai mental, yo, yo. Dan aku dia kanai mental. Ayo. Kok kabua ape, buru ape? Yang kanai mental siapa lah, Dek? Bang Eko. Tak tahu kalah, weh. Ah, maju pulang. Maju pulang. Bang Eko maju pulang. Masuk geng disuruh nyanyi maju pulang, eh? Masuk geng maju pulang, eh? Kalau nyanyi bukan pulang. Bukan pulang. Hilang mato ajak nyanyi, eh. Teh, bae banyanyi, teh. Lagu spesial buat Puput, ya. Doyok untuak sia lagu nyo? Ado, yo. Tujuah kali pacaran, sambilan kali gagal. Arahannya kan Mang Cek, kan? Bang, Bang Ucok. Perasaan abang makan lai batambuah ni, Bang. Oi. Ambil kamera dulu, ah. Ambil kamera dulu, ah. Ambil ka pucuk dulu, ah. Kamera kok kabuah, ya? Kok nampak bana? Ndak, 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 ndak. Gara-gara makan banyak tapi nak bayar amplop. Bang, kok boneng masuk kayak gitu? Bang, bang, peluang apa? Halo guys, welcome back. Yang mental naiak di pentas tu sasamo, oke, secara langsung lah. Pena kata dia teh. Pentas, pena. Oke guys, welcome back to our channel Saro Kacang. Kali ini kita live di kondangannya Mang Cek. Teh, aman Teh? Aman, Bang. Kopi kan? Lancar Teh? Anak band? Ada pelicin acara apa? Intinya bis pungli lah tu. Nggak ada lagi Teh? Tahun ini? 2022. Kau gimana, geng? Kau gimana? Aman? Aman. Ndak manga-manga jo kolen. Gimana nih teman-teman semua? Malam minggu, udah 2 hari terakhir Kota Padang diguyur hujan. Alhamdulillah, dari maghrib tadi intensitas hujannya udah mulai berkurang. Cerah, malam ini sangat cerah. Kita sekarang di pesta kondangannya Mang Cek. Mang Cek merupakan salah satu figuran Saro Kacang. Mungkin baru bergabung 4-5 bulan terakhir. Kali ini Saro Kacang full team. Ada Samsir, ada Badia, Pak RT, saya, Bang Ucok, juga tadi juga ada reguler kita, Sugeng, Doyo, dan tuan rumah Mang Cek. Oh ya, teman-teman semua, bagi yang belum subscribe ini channel, jangan lupa subscribe dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya, karena subscribe itu gratis. Notifikasi kayak mana? Ya sama kayak kau, udah kau subscribe, habis itu kau unsubscribe lagi. Bang, bang, kok gini-gini, Bang? Rupa kau yang biangnya. Pantas kita heran kan Teh, subscribe kita kok turun satu, naik satu, turun satu. Weh, itu live tu, Bang, nampak mana tu, Bang, itu. Itu Samsir ya, guys. Samsir. Nah, kalau teman-teman kagak percaya, nah, ini keterangan dari RT mengenai subscribe-nya Samsir. Teh, silakan Teh, klarifikasi Teh. Jadi, ma pemirsa, taruhlah subscriber awak 501 hari Senin, hari Selasa jadi 500. Ah, Samsir punyo batanyo-tanyo, baa ko bakurang taruih ko, baa ko bakurang taruih ko. Jadinyo satiok manonton, hanyo takan subscribe. Ah, nonton sakali lai, takan subscribe sakali lai. Sajak naik turun, naik turun. Sajak muli dak ado katai-katai ya. Ah, paniang awak dia cari, pemirsa. Antah ka bodoh atau pakak, ndak tahu. Open mic, RT. Mungkin santiang lo Doyo lai. Yo, agiahlah klarifikasi ketek lah. Ah, klarifikasi Doyo dulu. Doyo nyo galak kan pandai tu, ngecek pandai ya. Ndak tahu nak kecek. Dia nggak ngerti topik bahasan. Ah, ini nih. Tadi RT bilang kau yang kayak gitu, ah. Kau klarifikasi lah. Sabananyo netizen, samakin gagah urang, samakin banyak cewek mangayuah. Samakin tinggi batang kayu, angin kencang pulo kan. Awak ko dek manih, jadi kawan-kawan ko iri awak, ah. Bukannyo awak ndak mangarati subscribe, awak, awak. Subscribe. Subscribe. Subscribe tu kan yang ado lonceng tu nah. Nak bang telepon lu ah. Eh, Pino Boy, Pino Boy. Mana mungkin kan SLR bisa nelfon? Oi, Pino. Abak Pino sedang CBT yang dulu. Oke, kita prepare mau nyanyi. Yo, siapkan lagu agak duo yo. Bang, bang, akak telepon, Bang. Oke guys, thank you semua yang udah nonton live kita kali ini. Dadah, see you.